Tsawra nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law, dai ni 2023 ning August shata 30 shana shiga ni hpe, ngai Shi Christina Ona Tishna tam dun sa wa na re. Sinna ginwang ginjaw KIA masat 45 dap dung ginra Sumbuyang ginwang kata hta magam dap hte up hkang dap salang ni pawng hpawm nna kani namhpam pat san ai bungli shang ai lam ni galaw nga ai re hpe sagawn chye lu ai. August shata 29 ya shani hta Sumbuyang ginwang ningtau up hkang du woi awn let, ginwang daw ninghtawn up hkang du ni marai 39 shang lawm let, mahkaw ginwang daw up hkang ginra li du lam lawu maga de, ginra kawan nhtawm pat shasan bungli shang ai sha n-ga, Sumbuyang ginwang daw up hkang ginra rai nga ai Dakhkyat mare hte Hkalung mare lapran li du lam kaw, magam dap de na lit nga salang ni kawn lai wa lai sa mawdaw sangke ni hpe hkap jahkring nna, kani namhpam sawk jep bungli shang ai lam galaw sai re hpe chye lu ai. Lai wa sai August shata 28 ya shani hta mung, mahkaw ginwang daw up hkang ginra kata masat 45 dap dung de na, magam gun salang ni hte ginwang up hkang salang ni pawng hpawm nna, ginra kawan hkawm ai lam galaw ai sha n-ga, lai wa lai sa hkrun lam hkawm masha ni hpe kani namhpam sawk jep bungli shang shamu shamawt ai lam galaw ai re hpe na chye lu ai. KIO asuya kawn kani namhpam hpe madung hpyen hku masat nna, ja ja ninghkap gasat shamyit sa wa na matu, ndau da ai lam nga ai. Sumbuyang ginwang kata, kani namhpam lusha masha hte dut hpaga galaw ai masha, law jat dingyang rai nga ai majaw, tinang a up hkang ginwang kata, kani namhpam hkoi sai wa lu na matu yaw shada let, pat san ai magam bungli hpe galaw nga ai re lam, seng ang ai lit nga salang ni tsun ai. Lai wa sai teng hkan mung, Sumbuyang ginra kata, kani namhpam lusha masha hte dut hpaga galaw masha grai law wa ai majaw, kani namhpam jen jep pat shasan ai magam bungli ni shang ai hta, kani namhpam law law hpe rim zing la lu ai. Kani namhpam dut hpaga galaw masha ni hpe rim ahkyak la ai lam ni galaw nga ai sha n-ga, matut nna mung pat shasan ai magam bungli hpe matut n di galaw nga dingyang re hpe, shi sau lang yaw a yawng tang madun da ai. Marang matut manoi htu sawng ai majaw, Danai Ledu lam hten za ma nna, hkawm sa hkawm wa mawdaw sangke ni grai yak hkak nga ai lam sagawn chye lu ai. Nangmi mare, Wa Ra Zup mare, Jahtu Zup mare mayan lam hten ai majaw, Myitkyina kawn Danai de lung wa ai hkrun lam hkawm masha, htaw mawdaw hte gun rai ni lam lapran kaw, lana mi hkring ra ai re hte, mawdaw ni hpe mung karawt shaw la ra ai madang re hpe chye lu ai. Lai wa sai shaning hkan mung, lanam ta aten ladaw hta marang htu sawng nna, lai lam ni hten ma ai majaw, Ledu lam mayan hkrun lam hkawm ai ni, grai yak hkak dut dan hkrum nga ai gaw, shaning shagu ngu na byin hkrum nga ai re. Hkrun lam yak hkak dut dang yang, gun rai manu ni grai rawt wa ai lam ni byin nga re hpe chye lu ai. Lai wa sai August shata praw hkawn marang htu sawng ai majaw, Mugawng hka kaba wa nna, Mugawng hka makau hkan yi sun hkauna galaw sha ai mung shawa ni a hkauna lamu ga eka 900 daram hka li mat ai lam ni mung byin hkrum wa sai re. Nmawk ginwang daw Lungja ninghtawn kata na mare salang lahkawng hpe, dai ginra hta shim lam la nga ai Myen hpyen gumshem dap ni, August shata 29 ya shani rim jep ai lam, jahkrit shama ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Myen hpyen la ni gaw, dai mare makau grup yin de KIA hpyen hpung ni du ai shiga n shana ai ngu nna, salang yan hpe mara jaw rim jep jahkrit shama ai lam hte, hpang kalang shiga jaw ai lam n nga yang, mare wan nat jahten kau ya na nga nna, tsun jahkrit shama ai lam galaw ai re hpe chye lu ai. Dai salang yan hpe rim jep ai ten, mare makau grup yin de mung, sanat gap dumbre shadam ai majaw, mare makau grup yin, sanat gap kabaw jahkrit shama lam galaw ai majaw, mare masha ni hkrit kajawng nga ma ai re. Dai ginra makau grup yin hta Myen hpyen gumshem hpyen la ni gaw, Manmaw maga de na malu masha hte machyu pala laknak hpyen n-gun htaw ai hpyen mawdaw ni hpe shim lam la ya nga ai re. August shata 29 ya shani gaw, Manmaw kaw na rawt ai Myen hpyen mawdaw 26 tup, Numlang mare kaw na Hkamaya 438 kaw du shatup sai lam mung matut sagawn chye lu ai. Mungmyit Sinli ga Kuthkai ginra Namphaka mare de TNLA hpyen hpung ni shamu shamawt hkawm wa ai majaw, Myen hpyen gumshem dap ni August shata 29 ya shani kaw nna sanat laknak kaba ni hkum mara kap bang ai lam, dingyang galaw nga ai nga nna ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn August shata 30 ya jahpawt, hkying 7 minit 45 aten daram kaw nna, mare masha ni shanu nga ai mare kata de, sanat laknak ni hkum mara kap bang ai. Sanat laknak kaba si hkra nna, Namphaka mare kata na asak 15 ning, mi Miwa num kasha langai asak si sum mat ai hte, marai lahkawng hkra hkala ai lam nga ai re hpe mung chye lu ai. Asak si sum mat ai numsha gaw, wa shat sa la ai kaw nna, laknak kaba hkyep kapaw hkra nna si sum mat ai re. Ya ten, laknak kaba hkra hkala grai sawng mat ai marai lahkawng hpe, Kutkai tsi rung kaba kaw sisi hkam la nga ai re hpe mung chye lu ai. Namhpaka mare kata dai shani gaw, gat nhtoi mung re majaw, mare kata mung shawa ni gat sa gat wa galaw ai hte, gat dut hpaga galaw nga ai aten Myen hpyen gumshem dap ni kawn, kap dat ai laknak kaba langai gat makau kaw wa hkrat kapaw ai majaw, mung mare masha ni grai hkrit kajawng mat ai hte, gat ni mung gan pat kau ra mat ai nga nna ginra masha langai tsun ai re. Gasat gala majan byin wa jang mare kata de, sanat laknak kaba ni gap bang ai gaw, mung mare masha ni ra ai kanbau bungli hpe wang lu wang lang n lu galaw mat ai sha n-ga, hkawm sa hkawm wa shimlum lam n nga ai, aten hpring hkrit maja let nga rai sha n-ga, mung mare masha ni hpe mara kata jep zingri sak kau ai lam ni mung galaw nga ai majaw, shimlum lam n lu grau grau myit tsang nga ai lam ginra masha ni tsun ai hpe, Mai Ja Yang salum tang madun da ai.